Anui gu practice, anui gu ethics, a gum ram ze, tewsam priu, a lu ze anui gu administration gu setup, pe gu system, structure, a pe ram ze teleu lu ze, kedei peri teiwang bei dadege. Hera gu kehungbe ze, hegeibi, hegeibi, hegeibi ze. Anui gu teleu teleu ze comfort zone ge, mi bam ibe ge ntau lu ze, ze remote gum ze, ntha rabe hangge, Christian gu kingdom ze set up tew su dibe ziegene. Tingwang ne pechu i mak ta, Babylon ge tew pa mai kau lei. Naka Turkey, Syria, Lebanon, apau kuiki ram ze, Jisu Khrista rasam seu de, apostle ramme sai di bam de lei si de. John, pe dage, guang ti ge, heriak kei lu ze, na pau rasam sa ramme sa ta lau ka kehei lu ge, John ne, ne gum de i sa ta sia lau. Pe gumpui, kangkrik, ntukâng kedei dei, tat tat bam ge, pe gung ke ge, heriak kei lu ze, geria kei lu ze, hekun ne, pa ka ra mi ta. Pe gumpui prize zu tuai. Nang sa ramme sa ma sa mei. Hera su kehungbe ze i ne hung tew sa ta sia lau. Pe gumpui kau put lu sai de. Turkey de lei na, Syria de lei. Asia Minor lei si de. Hera gu kehungbe ze, aigum ze, tarai di bi kam ta ti de lei. Namai, Sardis church ge, Laodicea ge, Garma, Sarma church ge, church sena ge, Apostle Paul, Revelation John ne rabe ge, warning tewbe ramme, pesui mak ramme, ramme ramme ze, aigume gu church sanga hangge, Hera hing kesang di de, pa ramme de lei. Philadelphia church ge, pa ne pesuibe, Tingwang ne rang de lei. Pe na ramme church kedu pe. Nangnui ne, a kuapeu ze, i ne rangbe pung beibe ziegene. Kedeiperei ge ndeu kandakbe sabe, i tuang gabe guang rabe gene. I ne nangnui su lumbia di gu lei ze, keliabe kesum kereu ge. Pa Philadelphia church ge pa apau sam ke, herui gene rang keu de lei. Aramme church kedu pe, agume pe church de ra lei. I ne herasam kia pa karabe ze, John kesum gu kereu suk samang kia pa karabe lei. Negum ra se, anui haimena si de lei. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish but have everlasting life. Hera ne kedeiperei ge hung desang di dadege, pe na hangkat gap bambe, tinggîm ge bambe, pa ne hung lang, langbe ze kedeiperei ge peilam keu de lei. Saugume, pe su kanum â ne, sai ra mak lei, kane, ringbe tew mak pe ngau gu lei, ze anui Rapeu ne, sam kie sa pa kabe. Ai sau dage sa pa ka lau, mi kau sui gene de sa pa lau. Anui nemai mi zeu ning tau ra hangge. Mipeu zi hangkat zi rua la mi lei, pau sa pa se. Anui Rapeu pe su ngau lu nggia sam pelam si mak mi lei ba. Namai, na ramme church ge, aigumme, ziemmena la rei lei de zana, apau pe gu ringting gene, anui heli ra hangge, ning tau ra hangge lam lei. Hera ne tau ai de zana, namai mui zeu lu. Parisimepeu, desie tatbepeu, heli tatbepeu, ringting gum ze, tew clear ra hangge, Hera ne, keda ze lam lei. Nangnui ne, ringting ge be ra za. Nnum mai be ra za. Jisu Khrista, kedeiperei ge pa, haimena ne pelui si mak pei de lei. Old Testament ge hingde peibe, mâ ge peibe, Israelme dage Egyptme ne nguakabe, hedui kedi katewbe, manna peibe. Heneu ne kanchaube, rehau ra ne pi chat te bambe ramme ze, penui nrasam tew na seu lei. Kane du, penui ringting ge heli makbe. Ziemmena tew lu ze Jerusalem ge, Bethlehem ge lungkeube, napoine tew lu wang dibe ze, penui si mak lei pau peu ze. Pe karunne ning lei pau peu ze. I Christian gu family gene lungkeu da ze. Ya Christianme da ze, tinggîm tat ku lei, Hera du dau lei, sebe. Zai ya kesie tat da ze, Bible kia kanri da ze. Yane hapa ge losum fasting de da ze, nai kat ge losum kakellum da ze. Apui ne peu ne raki ge su ga raki ge poi da ze. I ringme tu na pa ngau lei, kaseube kanum lei. Na ka anui ra du a gume kanumbe bam di zai a. Na ka na hang chance la tew lei. Jisu Khrista ze chigume kau du kahethau de lei. Pe zi Nicodemus se lei. Aika ge zena zang kera sang ze ngau lei. Pharisee tew ra hangge sakla bam lei. Qualification mering ta lam lei. Pharisee tew ra zena nai kat ge kellum kesum ra. Hapta ge fasting tew lu kesum ra. Zai Old Testament hingde kereu chikam ra. Zai mipuani mesuapui ibe, pemui si tew mak pa mesua gang gumbe kai ngam ra. Penâu ku lu kau ra. Kedeiperei ge ki kesiam dau lu kau ra. Meramme ki gu mâ ga mak kau ra. Desi ta ra. Lungme ge mi ne kia ra kau ga ra. Pe gu ringting ge sebe ze, chigume kau ne Pharisee tew lei. Chigume gu group ge pa bam de lei. Jisu Khrista ne, namai mui gume kapsu kadau la ge. Pari ze kadau de lei. Jisu Khrista te wang la ge. Nicodim, nang hemei gene lungkeu ba hemei de lei. Herui gene lungkeu resi ra lei. Rang luage pa mâ bahap ta ta de lei. Confuse ta de lei ba. Degum de i apum napoine, nzenai ne luma napoine ne, a su ge a gum rang am da. I hingde chikam rai, master rai. Ngne kakene sequence, John kesum gu kakene kakene plan plan ne plan ru le. A master in the study ko, pa master ko de lei. Pau pereine pa tax collector lei, deputy commissioner ko lei pa. Kedeiperei kelum se ga status u hang ko lei. Kane, Jisu Khrista du kahedau mai a, pa, paramba mâ, sita de tew ze bam ze. Pelung sina kaningme penai, Jisu Khrista ne rang ze, nzua mak zing. Nicodemus, nang hemei gene lungkeu ba hemei lei, herui gene nang lungkeu dai resi ra lei. Rang dai. Verily, verily, I say unto you again. I rang dai rei lei. Nicodim ne pera pei du kap ze. Ndaigum ze, i a peipu, a peipuang di sai ne, sepau di sai ne, i a pui bung lung, gu de lu de, nang du lungkeu si ra lau. Se di. Nicodemus ba hai, nang ne hingde kiabe za, nang ne si mak lei. Anui â ne, anui ngau lube, seu lube, si lube, rang lei kane du, nang â hingde â ne mâ, a kulam si mak lei, rang di sui. Anui gu hingde ne, anui leadership lube ziegene, anui pastor tewbe ziegene, anui baptisma tewbe ziegene, tinggîm ta ra bam pui mak lei da. Kannumbe gene. Pa kehungbe, kenu karangme, pa kehungbe gene mak ti zena. Apostle Paul ne Corinthian church de ka pe dai ri lei te lei. Nui kedeiperei ge tinggîm hangge gu hekuâ gum sa mane se du. Hekuâ kesang ne sa mane se du. Nangnui kakellumbe ze, himlo kiame tat ta lau tat ta dai di bane se du. Mâ ga te le se du. Hera gu kehungbe, heli mak lei zena, lutau mak lei zena. Mâ peruang gabe, ntoi ga kebiame hang, petau ga bam tat kam de lei. Chi, apau sam ze Paulbe dage, Corinthianbe dage relate tew rang de lei. Namai, aigume gu Christian tewbe ramme, kekebe pe gu fashion show gumbe, magic gumbe, plik, plik, suikat ke du tew dau, suikat ke du tat dau, suikat du sa dau, suikat du bam dau, bam dau pei kam, bamme zane, Pharisee peu Nicodim gum kau de lei. Hera ne pe su ge apau sam rang lei. Okay, Nicodim, nang ne apau de si mak de zena, i ka rang de lei. Nangnui paupaime, nangnui Egypt gene Canaan tat mai ge, hena ne, nangnui su nsau bei ze, ne kau siam tewme i di lau ze kane bla ga, pa number ze ning tau de lei, number ka rua bi da, number kai kat ka rua lei ze. Pa ning a kap kai lua gene, oh. Kangteibe peu. Mosibe gu hetui. Kuai rui be tei ze bamme ze. Si pime ze. Hena ne kansaube ge. Karehau ra ne pi luage, apau ramme ze i di lei, ibe, rau dibe se lei. Che gu ba. Chidi zena, sipau za gu me kat pa de lei, ra. Mina napeu gu heling de teisu lei, chipau sui pa. Chipau ’nting, heneu ne ’nsau bei ze, reheu kat tu ba bambe, hetui ’ngkuai ruibe, Mose gu hetui pi lu ze, ringdibe gum namai, du. Wang da rabe peu ze, pa ring bam rei dadege, pa sak de lei. Mina napeu gu heling teisu gu de lei. Chi teisu dezaine, chi heling teisu de ze, Hera ne, nang su hung de chang bei de lei. Chi kehungbe za, pepeu tinggibe ne wangkeube kau de lei. Nang hang ziegene kedeiperei sai de lei. Chize pieme leine ring de lei. Apau gu sam zene, Tingwang ne ’mpau su de lei. Pa ’mpau ai luage, Nicodemus ze, pe dage mâ kedabe ge Bible ge appear tew de bam ngau mak lei. Kane du Jisu Khrista sai dege Arimatheampeu gu herau tai ge pa tat wang de bam ngau lei. Pa ne rang ge ka lei, apau sam ze, nang su ge a su ge hung de lei, I a gu ringting de si de lei ze lu tau me dui kan. Pa sai kap ka lu ze, ringsu dai ge, si sam ma la rei lei. Mipeu ki hangna, puiki ge, tat ra lei. Anui Christian tewbe ze sipau ziegene, sipau ziegene, anui Christian tew ra lei za, nang gu ring bam su de lei, anui gu ringbe bam, ne kau gene ringbe tew mak pa wang laube bam si mak de zena, sipaupeu Pharisaipeu gu Christian ne, ringlung da anui lung ra rei lei, kacheube rang ku de lei. Nang gu ringting, a gu ringting, Tingwang ba ga la mei. Nang kane I sai bei de su, ’ndaikau ne kau ne pat ze, anui ringting kam de lei dezaine, anui ring gu mei. Anui si mi mei, apau de ge. Aseube ze ne ka anui zong pau de lei ni. Ne kum mai ne nang ringting, nang gu ring bam nang lu tau lau. Nicodemus da gum ze Jisu Khrista privately gu de ra gu mei pau da gu mei. Zai ka anui ra ki keu ze bam ze, Christian ma, Christian wang de zai ra ki keu lei ze keu mei. O, I ra ra ki da keu lei mei keu mei. Sunday ma Christian ma ra ki keu ku lei ze keu mei. O, a gu ringting ze hera gu lei, yang sui ze wang lau. Jisu Khrista sai lu sam, pa kenei medui, pa temra chit, pat lei. Persecution wang lei, sabe wang lei, aramme nung. Kesabe, ’ndeu kandakbe wang lage respond kena lam lei. Miang sam ne, ngai lau, ngai lau, a gu ringting, siap leine, I surrender tew lei, Rapeu nung ne lu ne lau. A su tew ring a, hangsam ne seu lei nui. Mi hangsam ne pak ku lei. Heraki mi kai kelui, heraki JCB ne langsiap ramme ngau lei. Hap riu. Jisu Khrista dage kangua dui. Pe su heling ge tei su hap kai ge bau ke pak ti kau. Heling ge ’nsiebe lage, Luk 24 ge, mipeu ki hangna Cleopas pe ki se lei. Hangna pak ti ku de lei sida, Jerusalem gene penai Emmaus tat ke lei. Penai ’mpui ge Jisu Khrista ’nzang ta bam de penui de si mak si. Chipau heli tew lu tat che bam ra ge. Penai zu gu last wang de ze hegi wang zene penai hedau de lei, hedau la ga. Anui tâtew ki lei ze. Penai ne, pe ki ge sau ai lau ze, reu ki lei ze kû mak lei ze, chipau pau de tan zu tera kau. Bible ge pi ze. Kane penai ne, chipau pe dage. Henai kebamme tak nang si mak mei, chipau na nang karune, Jerusalem gene Emmaus tat de da. Sebi ge pe na pa ne ka lei. Hei, mipui, mipeu. Nang nai ne kau ding lu ze, nang nai zu hangmei ze nang nai lungpang ze pu kat tat bam lau. Sebi sui. Jisu ne ka lei. Nang nai a, rau ai dage dibe sam kie ramme de si mak mei. Kemeume ne, heguangme ne, tingkume ne, rangkam a di ku lau ai ze, Hera ne rang ai dibe sam ze, nang nai a si mak mei, ze penai su kane de lei. Apau pau mâ kakbe tak ze, mi sam sei lei nui, dam ne karune de ki bam. Jerusalem ge, tempei ne mi keu bia, tempei kuâ Golgotha se bam ge, mina hangchum lu kei nsie ra gu lei. Chipau lage, Nazareth Jisu se pe de lu. Nsie bam mai la de lei. Anui a hing di de pak de lei kau sui. Jerusalem pui ge na bam hing di de lei. Namai, a gume gu torture wangbe, army ne kau ne law and order situation de i mak wang de zai. Pa kami, ra ki ge lu kelu ma lau. Pa, penui hedau ai lu, la tingku tew pam pa dege. Mi se ra kai ga ga la lei kau. Ye he, anui namai ngua tabe peu ze. Hera i mei. Kai, te dai kei ze, tingmui ze, keleu lam ze, Jerusalem pa dai lei. Pa dadege Jerusalem ge, pa kam ramme hingsang di de. Masui ge mbai lu da, kam kai ting, na le bi da, kam su lu de. Anui hedau de lei, anui rapeu du hedau de lei, pa ringsu lei de lei, bi da kesang de lei. Pa ringsu lei de lei, se bi da kesang de lei. Emmaus pui ge anui tan sang de lei. Tingku tia pang de lei, a ki ge mâ tew zam lu ring na de lei. I mi su rang ai wang lei de. Mi su rang ai wang lei. Na, a dege Peterbe, a su hedau de lei. Nung du kadau lau. Hera gu rei de peu tew, Hera gu peu tew dia pau wang di lei zu. Kena du na, ba ga. A su ge i ne Hera wang bei ge. Hei, ziemmena, kesaime ruage keringbe du peu ta lau su rang bei de lei. Anui lung pang de lei gu. Mary Magdalene, Mary Martha, Jisu pui, azang ramme ndu ne lei. Hera perua de lei, se bi da kesang de lei. Rom sipaime ne, Hera ne, Hera ze, kanume ramme ne, tinggîm angieme ne keu lu de, pe pungpau lu de di lei ze rang ra hangge, rangkâng pei lau, ze rangkâng pei lau, roi di gu. Rangkâng pei ne. Jisu Khrista ringsu mak lei. Pe kiangna dui ne, masui ne puam bai ni lei, sebe ze, heguang da rang ra hangge da, anui rangkâng pei ke lei. Rangkâng pau lie ni kau. Tingwang ne rang lei. The last day will be worse than the first. Kau. Nang namai na siam tew de lei nui, a kim, hera sa lei da. Nang namai a siau de lei. Ram nang mai mi ze. Nang namai be ze. Pa sai lu ringsu dai de lei, ba nang i sakhi de lei ze na. Nang gu sakhi ge, a gu sakhi ge sak ku de lei. Pe gu situation, kedeiperei lung tak za compel tew lung de lei. Nang i num ta ra hangge, num dau la ra hangge. Chai meka wang de lei. Kilung kang du wang da, mi nâu ne mi na pe kage. Wang da, mi na me kage wang da. Sambia lu de lung ra hang. Mi ra se le sam da, a pau gu ringting ge, Hera gu kehungme lu tau mak di ze na. Hera gu kehungme lu tau di kang. Penui ne mak tew di gu ringting. Jisu sai lu ringsu de lei da, i du sai lu ringsu de lei, bi ge nnum tew di kang ringting. Sam sei ta di lei. Penui ra ga karu lu da tew a wang lu tau sui. Jisu Khrista le, nui Jisu nnum mak kakesang di mei, ram na me. Nui Jisu nnum mak kakesang di mei. Kapui pei lau. I sai di ruang ne su da lu da, a se ramme wang da lu da, a geu ramme de lu lu ze, nangnui ruage i bam mak de lei si, mâ mi mâ ma lau. Hallelujah. Ba ketua pa kai de lei. Kapui tew lia de lei. Tingku tew lia lei. Anui seu ring dai kam lei ra lei si. Anui seu ring dai kam lua dau lei. Aramena me, aize anui hebui lu bui ma la. Anui gu ringting lam si mak ge ze na, aize anui hepa tew ra sa mak ge, pe sing de ge tew lu ze anui lung bam lei. Aige, a peume ramme tarai di me, a paume ramme tarai di di kang. Dekau, dekau ge kilung kang tarai di di kang. Anui zu hedau lei. Jisu ne i ringsu gum, i ring du mâ tew gum ze lung dai gu lei rang sui. Nangnui ruage mâ tew gum ze. Bible ge rang si se ka de, nangnui pie ne ngau lei. Penui mâ tew sam lung ngau lei. Sipau samkie, luaime dui kang, sipau samkie lu lu ze. Pau tatme dui, Matthew, Mathaibe. Mathaibe mâ tew ze, tew se se. Mathaibe dage, Apau rasam sa beibe ziegene, Jisu ringsu de lei, nangnui nnum mai lau, mak da ra se. Jihudime ne, Romme ne kangnam ge nnum su lau. Nangnui apau rasam nnum mai lau ze, pa sa beibe ziegene. Ethiopia gene, Mathaibe dage tew sa lei. Kieme bi sa lei. Markabe dage lu tew sai se. Egypt ge pa wangkeu lu ze pe zu ge. Markbe dage nung karang gum ze. Pe dage pe guang tei ge, geiria kai lu, hekun lu pa karang bei di kang kumpui kerep put kai lu ze. Zu sa kai lei. Luk mu tew sai se. Greece ge ngkeu lu ze pe dage. Riame ki chak lei. Johnme nu tew sai se. Johnme dage, a zu tew se Rom ge wangkeu lu ze. Pe dage, hedui tewbe, heli tewbe ketabe tai. Batali ge kebe ge su ga, tuaibe tai. Jisu Khrista sai lu ringsu dai de lei. Ze de sa lei ziegene. Ziemmena sai lu ringsu dai de hebe ze, herabe sam lei ze, kacheu de lei ne lu. Peter be gu de ze, Peter dage upside down, heling teleu lu de, tu ga, keinsu lu de, su ya chak kai ta lei. Arapeu dage, ya ngang lei. Arapeu a hang ziegene chai lei dage, a su ga, keinsu ga lau, ze, Rom rasie ge crucify tewbe ze, sialangbe desiang pei gu lei ze. Nna langbe sit siabe ga kai lei. Jan, nu de sai se. Pe dage, ki kehube 100 feet, ki 100 feet be ne, nang Jisu rasam sa ne sa ta lau, sa re lei be zene, kelia re lei. Tok kik de kang. Barthomas bi Nathanael da. Nu de zang sai se, a zang de Asia ngkeu lu de Turkey ge wangkeu ze pe su ga. Tui ne, bel ne, aya sipaime gu bel, me kiak kak ne pe lu lak ke. Heruagene pe su ge nui tew de. Nang missionary ma, nang Turkey kedei ge rasam kau wang ku ma. Aya anui gu rasie, Denism, Yanism, pezat pezat bam ma, ram ne ta bam ge nang a ku rasam kau sa. Pe su ge, desa de nui tew lu ze. Tew sa ke lei. Missionary nu tew sa ngkilang ba kedei Turkey, Syria. Namai zera chaibe ne, chaibe ne pe tei luan na kenu ka bi ne. Matim rim ne, matim ne zena riak, chai riak pe pa kam na kalam ri lei. Andrew, Andrew ne matu te sa se, Petra sebe Greek ge, Greece ge su ge, cross gu shape, cross ga se lei, na du apu gu shape tew lu de pe dage, pe ba, ki ba se ngkak ta lei. Sungke cross gu shape mak ba, se te ka lu de. Wangpi lu ni, azang hera ringsu de lei de sa de, azang peu kai, anui kedei ge, Petra sebe de Greece ge lei se de. Azang peu dage, tewse ma, lei ze, government ne nim lu ze pe du ge, tewse Andrew de. Thomas, India ga pe Thomas. Nda te tewse te. Pa lu ze, hera sampau di lei, South India ge. Hedui, heni, nai mik du kakelum ra du penui kelum la lu lei. Nangnui rapeu mak lei. Ai nai mik dam lei be hera la lei. Nang hera sa su. Nang na gu sa lei ze na. Nang su ge nge mei su. A rasam i ne kam da rapeu kechang lei hera lei si da hangge. Anui hedui keding ki lei. Da sak ta. Nang rapeu ne nzei lei na hedui keding ne ngkeu ta di gu. Ana nang rapeu hera lei na hedui keding ne ngkeu lei gu. Penui kelum kelum ze, Thomas ne kelum lu ze. Dui keding be ging ma. Penui lungpum ne, Thomas dage kata niu ne ya sa. Matthias, Matthias dage, ntu ne, pa ne zena ro ne colony gene, Rome gu colony gene, rasam sa be zena su ga, ntu si gu lei, kasing ra ne ntu si lau, ntu si lau. Aize, hingde ra lei, mui te ntu si za ga lei, ntu si gu lei, ntu si lu ze, pe guang gap bi de lei, ntu lu ze. Colony ne pe guang gap lak kai lei. Zai ne lu ge, ya, Matthias a su sai lei. Nalam ga Paul. Paul be dage Rome na, lu ze Rome ne pe guang gap kai lei. Jisu Khrista, sai gu ringsu dai de lei. Pe gu ringbam sime dui kang. Anui namai, aram herakiangname dui kang su ngau lum pau bam za. Apau gu pau. Pa de su, Heling ge mi hang ziene pa sai di gu hepau. Sam ne rui ra se, azang medui a, penui tew rabe tew kam, mai lu tat de lei ka. Anui dage left out de lei, sau ne apau gu respond ra lau, se ze. Namai mi ze mi sum pau lei. Pau ziegene, pa ne rang de lei. John 20 gu 31 ge. These are the written word. Apau sang, apau ramme de lei, roi de ba. They that might believe that Jesus is the Christ. Saume, Jisu Khrista ze Hera lei ze nnum di ze na, they have life through Jesus, his name. Pe zi ziegene, Jisu Khrista ne roi dibe sam ze aize, Hera lei ze nangnui nnum mai di ze na, roi dibe sam kie ziegene, nangnui seube ziegene, pung ziegene, pe ziegene nangnui keringbe ngau de lei ze. Ramname, namai mi zeu nangnui gum ning se. Apau peu zie hang ne nai kau anui ringting ge, daube sacrifice tewbe la se. Meeting pei pa kai mei, mi man ning, mi gu be bau hang ning a mei. Apau peu zie hang ziegene, mi helip pei pa kai mei. Or ringting, Hera gu, a gu ringting ze nang gu lei ze pei pa kai mei. Namai mi zeu, saumena apau sui ge, respond tew ze kakai de ze na, anui rapeu sui sang de lei. Pa wangke a suage, ana nangnui tei mi lei. Saume anui gu, desie hingde ziege ning mau bam dage ai mak lei rang sang mei. Saume, wi da de na te ma lu du, mi name hang ziegene, mi mikdui lu ze apau peu ziegene, apau peu rasam pei se nsa lau ze aname tewsa la lei ze, mikdui pa kai mei. Mi napeume saume anui peu mi kak ze ta dege. Aigum la leu zene, mikdui pa kai mei. Anui kaki ge, desie sia, ngua sia la leu zene, apau deu gene, mikdui pat ze ra kelu mai mei. Mi ramme sai kam de lei, apum di hezi ta nra de zene, azam di zi ta pa de lei. Penui hangge tuâ pei mai zene. Anui ne kau pung wang lau, anui rabe suage. Aipau ze ning lu ze, aipau gu kanggiabe pau pung ne bam ziegene. Zebie gu helang du dei gene du mâ lei nui, mi hangkat hangkat gu mission lei da. Kanggiame nangnui gu ringting lam. Ya na se Christian tew bam song lau. Nicodemus gum de. Lungkeu karesibe gu heliebe gari lei ze bam mei. Namai mui ze, a gu ringting, ndaikau ne kau palace du, a gu ringting ge, i Hera du dau di gu lei, ze nang lung ge chap bam mei. Kedeipereime ne kau situation ne compel du wang ze, kedeiperei ge kau kau pat di du, ya ne, ngin da la lei. Ngin da la lei ze. I ngin da la lei, ngin da la lei ze. Nang lung ge chap bam mei. Namai mui ze, apau lungpung lu ze, i Hera gu helingpau pung lei ze, sap di ze na anui ra kelum de ka. I apau tâtew gun chî mak bam lei, a gu ringting ge. Zai a gu ringting ge, a gu ring bam na apau lam ge, i mâ si mak ga heu pe zi ne Christian tew la leu lei. Ya na apau lam ge ketei si ma leader tew bam su ya ketei si ma gu meli na nggeu ra hangge zu si ma la leu lei he mei. Nikodime Pharisee peu gum de, religious ge Hera se ge gut lu, ring bam bam kam num ge gum ma. Anui pelane ku sui, mi ra se ga tew'nsuk kene du, kehungme se ga tew'nsuk ge la. Aige different mi da la. A gumme bam lei. Mi peu hangkat du lu mi na da du, kanzeibe ge rang a si la, mi ne kezik ge lia de bei mi mpui tew nam di. Mi na gu heling ze, kau ra kan da. A gum ram ze, church ge bam lei, di ze na, na ka anui ra kelum ra luage, anui kelum lei. Anui peri chu be, a ki hang kelum mai nga lau ze bam.